La tercera vez que lavé en mi lavadora, introduje 3 toallas de tamaño medio y seleccioné el ciclo de centrifugado 1000 RPM. Todo iba muy bien hasta que comencé a sentir un ruido muy fuerte, como un golpeteo. Vine acá a la lavadora, revisé y noté que las toallas se habían hecho como especie de un rollo, y debido a la velocidad de centrifugado pues se estaba moviendo dentro del tambor de una manera muy brusca, y esto estaba haciendo que yo sintiera ese ruido tan fuerte, y además la lavadora estaba vibrando y se estaba moviendo. ¿Han experimentado algo similar o han experimentado otra cosa? Se han asustado, ¿verdad? ¿Qué me dirías si te dijera que no tienes nada de qué preocuparte? Que no eres la única persona que ha experimentado esta situación, porque según he estado investigando y por el volumen de respuestas que he encontrado en cada búsqueda, así como la cantidad de veces que me lo han preguntado en el canal, yo diría que casi que el 80% o un poco más de las personas han experimentado esta y otras situaciones similares. Si tu equipo es relativamente nuevo, conociendo las causas y posibles soluciones vas a poder evitarlo. Porque eso sí, si esas situaciones se repiten constantemente, se puede dañar el equipo a largo plazo. Hola a todos, ¿qué tal están? Espero se encuentren muy bien. Bienvenidos una vez más al canal. Si eres nuevo por aquí y me ves por primera vez, me presento, mi nombre es Ana. Y como pudieron ver en el título de este video, así como en la anécdota que te acabo de hacer, en el día de hoy estaremos hablando de ruidos, vibraciones y otros síntomas comunes que puedes experimentar si tienes una lavadora secadora LG o cualquier lavadora de carga frontal. Así que si te interesa este contenido, te invito a que te quedes, porque después que haga 2 aclaraciones principales que me gusta hacer cuando elaboro este tipo de contenido, comenzamos a desarrollar el tema del vídeo de hoy. Primero, no soy ni técnico ni especialista de la marca, tampoco estoy siendo patrocinada, pero si ven este video y quieren hacerlo, bienvenidos. Segundo, los datos que te compartiré en el día de hoy son el resultado de una investigación que he realizado y experiencias que he tenido durante el periodo que llevo utilizando este equipo. Ahora sí, comencemos. ¿Qué tipo de ruido has experimentado? ¿Acaso es un ruido metálico o traqueteo? Si es así, detén el equipo y revisa dentro del tambor, porque puede ser que haya algún objeto pequeño que esté moviéndose, como por ejemplo llaves, alfileres, botones o cualquier otra cosa similar. En mi caso lo he experimentado cuando he introducido los pantalones de mezclilla o cualquier ropa que tiene botones al derecho. Esto hace que cuando se esté moviendo la ropa se sienta ese ruido metálico o traqueteo dentro del tambor. Y bueno, después de lavar tantas veces billete, he aprendido a revisar los bolsillos, por eso es que no me he encontrado hasta el momento ningún objeto dentro del tambor. Y desde que tengo este equipo, he incluido en mi rutina de lavado el paso de virar la ropa antes de meterla dentro de la lavadora. Y si son prendas delicadas que tienen botones, luego introduzco dentro de las bolsas de lavados para evitar que suceda esta situación. Ahora, si sientes un ruido muy fuerte, como un golpeteo, puede ser que estés en presencia de que la carga de ropa que hayas introducido sea muy pesada, o que esté distribuida de manera desigual dentro del tambor y esto está ocasionando desequilibrio. Si la carga de ropa está muy pesada, no te preocupes, que ese ruido de golpeteo es normal. Si te fijas, cuando la lavadora está funcionando, ella gira y se detiene, y lo que está haciendo durante ese proceso es equilibrando la ropa. Una vez que lo logra, acelera con la ropa equilibrada. En caso contrario, si tu lavadora no logra equilibrar la ropa, puede darse el caso de que se te muestre en la pantalla de configuración las letras UE, que significan error de desequilibrio. Sobre él ya les he hablado en otros videos, yo lo he experimentado y por cierto les compartí un short para que vieran cómo se soluciona. Si estás en presencia de un error de desequilibrio, lo único que debes hacer es detener la lavadora, esperar que se desbloquee la puerta, abrirla y equilibrar la ropa, redistribuirla dentro del tambor. Si quieres conocer un poco más sobre los errores comunes que puedes experimentar en tu lavadora LG, te invito a que visites este video donde te los resumí, así como las
posibles causas y soluciones. Y hablando de desequilibrio, voy a hacer una pausa para responder la siguiente pregunta que tiene algo de relación con el tema. Si quieres lo haces. Yo no lo he intentado. Al menos no en esta lavadora de carga frontal. Sí lo hice en mi lavadora anterior, que era de carga superior, y no experimenté ninguna situación extraña. Sin embargo, en este caso, las lavadoras LG, en el manual tienes una recomendación especial y es la siguiente: no debemos introducir ningún tipo de alfombra o manta caliente porque puede desequilibrar la carga y prolongar el ciclo de centrifugado, ya que necesita de más tiempo para equilibrarla. Así que te dejo ese dato por ahí para que lo tengas en cuenta. Pero igual te consulto y déjamelo saber en los comentarios. ¿Has introducido alguna alfombra o tapete en este tipo de equipo? ¿Has experimentado alguna situación similar? Otra causa que puede ocasionar un golpeteo es que el tambor esté suelto o desgastado. Según estuve investigando, esto puede ocurrir con el paso del tiempo debido al uso que le demos al equipo. Y en esa situación sí se recomienda llamar a un técnico. La vibración es un síntoma bastante molesto que solemos experimentar en la lavadora. Y hay dos causas fundamentales. La primera está relacionada con que nos retiramos todos los materiales que se utilizaron para empacar el equipo. Por ejemplo, recuerdo que cuando nosotros instalamos la lavadora, así que si estás en ese proceso y quieres instalarla tú sola, lo puedes hacer. En el manual te explican en su paso a paso que lo primero que debemos de asegurarnos es de retirar todo el empaque. En la parte baja de la lavadora colocan un sopor para evitar que el tambor se mueva durante el traslado. Ese debemos de asegurarnos de retirarlo. De igual manera, en la parte de atrás de la lavadora vienen 4 tornillos que tienen la misma función, evitar que el tambor se mueva, y debemos de asegurarnos de retirarlos antes de poner en uso el equipo. Les hago otra anécdota. La primera vez que publiqué el video hablando sobre la lavadora, una persona me escribió consultándome sobre estos síntomas de vibración, y él mismo al otro día me volvió a explicar que en su caso él no había retirado los tornillos que se encontraban en la parte de atrás. Cuando lo hizo, su lavadora dejó de vibrar. La segunda causa es que tu lavadora se encuentre desnivelada o que se instaló incorrectamente. Si se han percatado, cuando la lavadora está ejecutando el centrifugado, lo hace a una velocidad muy alta. Es por esta razón que es muy importante que nos aseguremos que se encuentre nivelada para reducir el ruido y las vibraciones. Entre las recomendaciones del fabricante está que vengamos al equipo y hagamos un movimiento presionando en los costados, y si esta se mueve es señal de que debemos de nivelarla, y para ello utilizamos una llave inglesa que no sé si ustedes se percataron cuando compraron el equipo. Junto con el manual venía esa llavecita que es la que nos va a ayudar, uno, a retirar los tornillos que se colocan en la parte de atrás que les hablé hace un ratito, y dos, nivelar las patitas de la lavadora. Y sí, lo que experimentamos y que te conté al inicio del video estaba relacionado con que mi lavadora no estaba bien nivelada. Lo que hicimos fue regularle las patas y fijarlas muy bien al piso, y problema resuelto. Por otro lado, otra acción que tengo en cuenta es que en lugar de centrifugar a 1000 y 1400 RPM, lo que selecciono es la opción de 800 RPM. Considero que es una velocidad bastante estable, daña menos las prendas y, por lo menos en mi caso, la ropa siento que sale lo suficientemente escurrida como para que se seque rápidamente una vez que la ponga a secar al aire libre. Y hablando de instalaciones y golpeteo, tengan en cuenta también que cuando instalen su equipo, las distancias sean las recomendadas en el manual, porque en ocasiones uno de los errores de golpeteo que podemos experimentar está relacionado con que el equipo esté vibrando y tenga cerca la manguera de desagüe o cualquier mueble o estante, y durante ese proceso vas a sentir ese ruido. En resumen, lo que les quiero decir es que si van a instalar el equipo ustedes mismos, tengan en cuenta de seguir las recomendaciones que están descritas en el manual para evitar este tipo de situaciones. Ahora me gustaría consultarte,
¿En algún momento has experimentado algún zumbido justo antes del centrifugado cuando el agua está saliendo? Si ese es el caso, revisa este filtro, que es el filtro de desagüe. Puede que haya algún objeto extraño. En teoría, si no se queda ningún objeto pequeño dentro del tambor, va a venir a parar al filtro de desagüe. Y es ahí donde vamos a sentir un ruido un poquito más fuerte, que es la señal que nos indica de que debemos de venir, revisar el filtro para ver si no está obstruido o cubierto de suciedad. Esta es muy buena pregunta. Sí existen algunas medidas que podemos tener en cuenta. En primer lugar, asegúrate de redistribuir bien las cargas de ropa dentro de la lavadora para evitar error de desequilibrio. En segundo lugar, asegúrate de realizar la limpieza y el mantenimiento regular, sobre todo en el filtro de desagüe y dentro del tambor, para evitar obstrucciones y desgastes prematuros. De las limpiezas que hay que realizarle al equipo, con qué frecuencia y qué partes debemos de limpiar, ya les hablé en este video, que les voy a dejar como recomendado en la cajita de descripción. Y en tercer lugar, revisa que tu equipo esté bien instalado y nivelado. Sobre todo, asegúrate que esté sobre una superficie sólida, es decir, no se encuentre sobre ningún tapete ni ninguna superficie que de cierta manera se flexione. Como ven, no hay nada de qué preocuparse. Con un poco de conocimiento y buena atención que le demos a nuestro equipo, podemos evitar problemas futuros o solucionarlos fácilmente. Y con esta información me despido por el día de hoy. Como siempre te digo, espero que te haya gustado. Si fue así, déjamelo saber con un like. Y si eres nuevo por aquí y me ves por primera vez y quieres saber qué otros consejos o datos traigo sobre este equipo, así como temas relacionados con el hogar, te invito a que te suscribas para que no te pierdas los próximos contenidos. Me encantaría conocer alguna experiencia que hayan tenido con situaciones similares, qué solución le has dado. De igual manera, si te gusta que hable de otro tema, déjamelo saber en los comentarios. Mi nombre es Ana y me despido hasta un próximo video. ¡Chao!